Pamiarsa, pangrauh wisatawan mancanegara, wisman, salami Januari rauh Mei warsane mangkin kantos 5,2 yuta kunjungan. Wilangan inucap nyihnayang wilangan pinih ageng ring periode inucap salami petang warsa pungkuran daweg pandemi COVID-19 ring warsa 2020. PLT Sekretaris Utama BPS, Imam Mahdi, ring konferensi pers Jakarta sakadi sane kaketut saking Kantor Berita Antara maosang, wilangan kunjungan wisman salami limang bulan pertama warsane mangkin kauningin pinih ageng daweg petang warsa ungkuran daweg warsa 2020. Pangrauh wisman ka Indonesia periode Januari Mei warsa 2020 wantah 2,9 yuta. Kunjungan wisatawan asing tedun dados sawatara 300.000 ring periode sane pateh ring warsa 2021. Wilangan inucap nincap 900.000 ring warsa 2022, miwah 4,2 yuta wisatawan mancanegara Januari Mei warsa 2023. Pamekas ring Mei warsane mangkin, kawentenan wisatawan internasional ka Indonesia kantos langkungan ayutan diri kunjungan, nincap 7,36%. Akehan wisatawan asing rauh saking negara tetangga Malaysia, kantos 17% saking katah wilangan wisatawan internasional sane rauh ka Indonesia ring bulan inucap. Selanturnyane wenten Australia 12%, Singapura 9,7%, miwah Cina 8,6%. Pangrauh wisman saking Malaysia 17,24% saking bulanan, raris lehin ring tahunan nincap 18,26%. Wenten 500.000 diri sane ngranjing ka Indonesia, nglintangin Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali. Wisman pinih akeh ngranjing nglintangin bandara inggih punika saking Australia. BPS maosang katah sue galah meneng wisman ring Mei warsane mangkin, rumasuk wisman pelintas batas nelasang galah pitung wengi ring Indonesia. Secara kumulatif, sejak Januari hingga Mei di tahun 2024, total kunjungan wisman mencapai 5.244.213 kunjungan atau meningkat sebesar 23,78% dibandingkan dengan periode yang sama di tahun 2023. Total jumlah kunjungan wisman pada 5 bulan pertama di tahun 2024 ini merupakan yang tertinggi selama 4 tahun terakhir sejak tahun 2020. Bali Post nguningayang.